David says, "You fill me with joy in your presence." Psalm 16 verse 11 says, "You fill me with joy, but in your presence." ʻIkai ke toe maʻu ha joy mei ha feituʻu kehe. Maʻu pē joy he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Amen. So turn to the person next to you and say, "Joy." Turn to the person behind you and say, "Joy." Joy. Amen. Lulu mo e tokotaha toko ua, go and shake hands with somebody, greet them in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. We're gonna sing a Come on, why don't we give him a shout of praise in this place? How blessed we are to be in the presence of God. Ko ʻetau monūʻia ke tau tauhi ʻa e ʻOtua ʻofa. Moʻoni ʻEiki naʻe faʻa tau ki he mate. But because of your grace, your mercy, Lord, we're here, Jesus. Naʻe ʻikai ke mau ʻamanaki ki ai. Here we are standing in your midst, Jesus. We worship you, Lord. He's with us. Lovely. Angahala, ʻAlo, mālohi. Yes. Oh, oh, oh. Your love, Jesus. Oh, oh, come on, we sing, church. Mālohi, mālohi, oh, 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 What shall I render? What shall I render to Jehovah? For he has done so very much. Has he done so much for you, church? Come on. What shall I render to Jehovah? For he has done. For he has done so very much for me. Come on, we sing, church. Come on, church, listen. Lolotonga pē hoʻomou fakamamaʻo ki he ʻEiki, kole pē ki he kau taʻane ʻā, nau hiva pē ko e hiva ko eni. Fiemaʻu ke ke ʻā, fakakaukau ko e hiva ko eni. Pehē lau e hiva, I went to the enemy and took back the thing they stole from me. Kole pē kau taʻane ʻā, nau hiva, nau hiva. Kau taʻane ʻā, hiva. he enemy. Hangē ha lea. Amen. Maʻu ke ke talaange ki he fili. ʻOmai e fiefia ko ē ʻoku maʻu he ʻEiki. ʻOmai e tauʻatāina ʻoku maʻu he lotolotonga e ʻEiki. ʻOmai e meʻa kotoa pē belong to me. Fakatauʻatāina ʻa e ʻOtua. Amen. Ko e tala atu kia koe, hangē fili ʻoku ʻikai fakatekiʻi. ʻE tai mei. Ka tai fakamātoato ko ho lea, he ko e meʻa. Ko e taha ko e saʻele ʻEiki ʻoku tau fakakaukau, tau maʻu ia. Ka ko e sio ko e mata. Mata ʻe stress mai ia, ka mata. He ʻoku ke sio ia, ʻe ke heni fakakaukau. Maʻu fakakaukau, tau fakataha mo sino ke fale ke. Amen. Ko e ka meʻa mo ke fale. Ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ai ko e taʻaki e fuʻu manioke, ʻoku ngalulu hoto. Fiemaʻu ke ngalulu pē ho sino. Taʻaki e fuʻu manioke. ʻAi ke muna tau lea. ʻI lalo Sētane tau vaʻe, ka ʻoku ʻikai ko ʻolunga Sētane tau lea. Amen. Foaki mai pasipasi ki he kau tā meʻa. Feilaulau ʻoku nau fai he uike kotoa pē. Tataki kitautolu ki he lotolotonga ʻo e ʻEiki. ʻIkai ko ha ngāue faingofua ko e feilaulau lahi ʻoku nau fai. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. My deepest respect to the presence of God in this place. He fakatapu makehe ki he faifekau pea pehē ki hono fāmili. My deepest respect to our senior pastor and his family. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē, lotu mo e fonua. My deepest respect to land and country. Pehē ki he kau tangataʻeiki siʻi ʻuluaki lala, pea pehē ki he kau fineʻeiki, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, pea pehē ki he siʻi ngaahi tamai ʻoku tau kau fakataha he efiafi ko eni. To the senior members of our church, also our mothers and our fathers. Talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Also our youth and our children. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, ka ʻAtā muʻa ke faingamālie ni ke vahevahe ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. But I pray that you give me this opportunity to share from the holy word of God. Ka ʻi ai ha lea ʻe maheheu, pe ka ʻi ai ha lea ʻe ngali fakamatatuʻa, ko e hūfanga ʻi he loto lelei ʻa hotau. If there is anything that I've said that is not worthy of you, then please, I ask for your forgiveness. He ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē siʻi ʻaʻahi ʻoku tau kau fakataha he efiafi ko eni. But I would like to show my love to all our visitors who are here for the first time. ʻIkai ko ha meʻa fakatuʻupakē hoʻo fanongo fakataha mo kimautolu he folofola he efiafi ko eni. Don't count it as an unusual occurrence for you to hear the word of God with us today. Ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻoku misiteli pea ʻoku mamaʻo mei he tatae ʻa e fakakaukau ʻa e tangata. The word of God is a mystery to us all and is farther from the minds of man. ʻOku tuai e ngāue ia ko e ʻai pē ke fuʻu lelei. But it's for the work of God to do to its best. Ka hā fakakonga pē ʻOtua ʻene ngāue koeʻuhi pē ke tau tui. God's part of his work is so that we may believe in him. Ka ko hono ʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. So that he may be shown through our works. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku vakai mai mei he ʻata. To everyone who's watching with us online. Tuʻunga malanga ʻa e Siasi ʻo e Malava ʻoku fakamafola atu ʻi he 2 he Sāpate kotoa pē. The Unstoppable Church is live at 2 p.m. every Sunday. ʻOfa atu e siasi, ʻofa atu mo e faifekau, pea ʻoku ʻofa atu mo au ʻi he ʻofa faka-Kalaisi. As the Unstoppable Church, we would like to show you our love and appreciation for joining us. Fē pē ha tapa ʻi māmani. Wherever from the world you are watching. ʻAmelika, Nuʻusila, ʻAositelēlia, Pilitānia, Lūsia, Kemipotia, pe ko fē pē ha feituʻu, ha Tonga ʻoku ke ʻi ai, mau ʻofa atu ʻi he ʻofa fakaʻotua. Any part of the world you are joining us from, we'd like to welcome you in the name of Jesus. And to also bless you. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻoku Pau hena mo folofola, vakai fakataha mo au ki he tohi ʻa Sione vahe 14. John chapter 14. Veesi hono 25 ki hono 29. John chapter 14, verses 25 to 29. Moutolu he maʻu kotoa mo folofola, te u lau atu pē mei he 25 ki he 29, fai mei ai haʻatau fakalotolahi he efiafi ko eni. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki ʻe Sione, veesi hono 25. Ko e ngaahi meʻa ni kuo u tala kiate kimoutolu, ʻi heʻeku ʻiate kimoutolu. Ka ko e Fakafiemālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau ʻe he Tamai ʻi hoku huafa, te ne akoʻi ʻa kimoutolu he meʻa kotoa pē, mo fakamanatu ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. ʻOku ou tuku ʻa e melino kiate kimoutolu. Ko e melino ʻoku ʻikai foaki kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai hangē ko e foaki ʻa māmani, ʻa ʻeku foaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa mamahi homou loto, pea ʻoua naʻa manavahē ai. Kuo mou ongoʻi ʻeku lea kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻalu pea te u toe haʻu kiate kimoutolu. Ka ne mou ʻofa kiate au, te mou fiefia ko e meʻa ʻi heʻeku pehē, ʻoku ou ʻalu ki he Tamai, he ʻoku lahi ʻeku Tamai ʻiate au. Veesi hono 29. Pea ko eni kuo u fakahā ia kiate kimoutolu. Ka ʻoku heʻeki hoko, koeʻuhi ʻo ka hoko ia ke mou tui. ʻO ka hoko ia ke mou tui. Veesi, ko e laine fakaʻosi e veesi 29. ʻO ka hoko ia ke mou tui. ʻO ka hoko ia ke mou tui. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafioʻi hifo ho kakai ke ʻafioʻi. Pea mo homau ngaahi loto mo ʻemau moʻui. ʻIkai ke puli pe unga ha meʻa ki ho fofonga. Ka ʻoku mau ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni ko e ʻuhinga ʻoku mau fiemaʻu hoʻo tokoni. Tala mai hoʻo folofola ka mau ka māvae mo koe, ko e māvae ia ʻoku fakamasiva ki he moʻui ʻa e tangata. Laumālie Māʻoniʻoni, hoko mai muʻa ho mālohi he efiafi ko eni. Fakalea pē hoʻo tamaioʻeiki, fakaongo hoʻo fekau ki he kakai. Tanu pea fufū hoku poto fakaetangata. Ko e nothing, ko e halaʻatā pē au, kapau he ʻikai ke kau ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina ho siasi ʻOtua, mau fanongo ki hoʻo folofola. Hiki hake homau loto ʻe ʻOtua ko e ʻuhinga ko e fonongaʻanga ʻo e moʻui. Ke mau feinga ke fakatatau ʻemau moʻui ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Ke mau fai ki hoʻo palōmesi, mau fai ki hoʻo folofola, he ko e moʻoni pē ia. Tuku e lāngilangi mo e fakafetaʻi, fakamālō mo e fakaʻapaʻapa ke kei ʻoʻou pē ia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Lelei ʻa Sihova. God is good. Maʻu ai pē. All the time. Amen. Sio ki heʻetau kiʻi faofao, ko e sio atu mou mataʻi ʻāʻā mai. Amen. I've seen you have stretched, you are all awake. Kae tuku, ko ʻene ʻosi pē worship, kuo ʻosi kamata mai pē tātā ʻulu ia, ʻoku teʻeki ke fai ha tangutu ki lalo. Usually during after worship, everyone is nodding off. Folofola mahino, folofola tāpuaki he efiafi ko eni. But scripture today is a word that is understandable. Pehē pē Sione vahe 14, ʻosi ʻilo he tokotaha kotoa pē. John chapter 14 understands, Ko e palōmesi ʻa Sīsū kuo hiki he folofola ko eni. Pea ko e lea tō mei hono fofonga tō. It is the promise that Jesus has given us. Te u ʻalu, te u teu ha ʻapi pea te u toe foki mai. I will go and prepare a place for you. Te u ʻalu, te u teu ha ʻapi pea te u toe foki mai ke maʻu ʻamoutolu ki ai. I will go and prepare a place for you, then I will come. Ko e palōmesi ʻa e ʻEiki. That is the promise of God. Pea te ke sio ki he kamataʻanga pē ʻo e vahe, vahe 14 veesi pē hono ʻuluaki. In chapter 14. Hiki ai he folofola, ʻoua naʻa mamahi. ʻOua naʻa mamahi homou loto. The first verse says, "Let not your heart be troubled." Tau faʻa hanga tautolu ia he kamata e folofola, pea naʻe ʻalu ʻa Sīsū, pea naʻe pehē ʻe Sīsū, pea naʻe pehē. Ko eni ʻoku tala mai ia, pehē ange ʻa Sīsū, ʻoua naʻa mamahi homou loto. Usually we're used to the first verse detailing where Jesus went, but here the first verse says, "Let not your heart be troubled." Vahe hono 13, talanoa ai ko ē ki he kātoanga e Laka Atu. Chapter 13. Pea te tau fakakaukau ki ai ko e aʻu mai ʻa Sīsū ke fakaʻosiʻosi hono taimi he māmani ko eni. The previous chapter talks about near the end of Jesus' life. ʻOku fakakaukau, ko e hā e meʻa naʻe lea pehē ai e ʻEiki, ʻoua naʻa mamahi homou loto. So, and we ask questions, why does chapter 14, it says, start with, "Let not your heart be troubled"? ʻOku fakakaukau, fakatokangaʻi he ʻEiki, kei fai pē muimui munoa ia. To Jesus, it was still apparent to him that the disciples were not yet fully trusting in him. Kei fai pē ʻa Mātiu ia mo Luke mo meʻa he, kei hifo ia pē ko e kai e mana. They were still following Jesus just to partake of his miracles, but not Kei hēhē ia pē nautolu ia he ʻeveʻeva ʻa Sīsū he fukahi vai. They were following him just for the sake of it, but with no purpose. Kei fakalataʻia pē nautolu ia he sio ki he fakamoʻui ko ē, fakaʻeveʻeva e pipiki, fakaʻā e kui, fakaongo e tuli. They were just taking pleasure in seeing miracles performed in front of them. Ē, ko ʻemau taki ʻamautolu ʻoku pehē pē ia. Because they were saying, "Oh, our leader, that is who he is." Lolomi e peau, fakanonga mo e matangi. He said he'll calm the storm. Ko ʻemau taki ʻamautolu ʻoku pehē pē ia. They were boastful, prideful in their leader. Fakakaukau, ʻoku tau pehē pē taimi ni. But I thought to myself, that is how we are in our walk with Christ. Tau moʻui mumunoa pē. We just have a life that is just going with the flow. Tau ʻalu pē ki he lotu, he ko e kiʻi polokalama pē eni ia ki he Sāpate, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ke tau ō ki ai. Let's say, let us just go to church because there is no other place we can go to on a Sunday. Tau ʻalu pē ki he polokalama WMA he ʻoku fai kiʻi kai ai. Let's go to the women's program because there's food there we can partake. Tau ʻalu pē ki he kofi ʻa e meni he ʻoku fai e lava kiʻi talahuʻi ai ki he mātuʻa. Let's go to the coffee club where we're able to joke with one another. Ngaahi ʻuhinga kehekehe moʻui ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e mahuʻinga e moʻui, ʻa e ʻalu e taimi pea mo e mole taʻeʻaonga e taimi he ngaahi meʻa maumau taimi ʻoku tau nofo mo piki ai ʻi he hala fononga e moʻui. There are many things in this life that we don't realize distract us from the true purpose of why we are here. Ofi mai eni ʻilo ʻe Sīsū ʻe taaʻi ia, ʻe ʻave ia ki he kolosi ʻo kalusefai ʻe movete e fanga sipi. Jesus knew that he was nearing the end where he would be crucified. He knew that his disciples would be scattered. ʻE vau te ke foki ki ʻapi ʻo lau mei he veesi ʻuluaki ʻo ʻalu hifo ke ʻosi e foʻi vahe. ʻA e fetukuaki ko eni e kau ako pea mo Sīsū. If you read from the verses 1 to the end of this chapter, it talks about Jesus' relationship with his disciples during this time. Amen. Veesi hono 4 talaange ʻe Sīsū, ʻoku mou ʻilo e feituʻu ʻoku ou ʻalu ki ai. Verse 4, he tells the disciples, "You know where I'm going." Talaange ʻe Tomu ia, ʻEiki, ko ʻEiki ke ʻalu ki fē? And then they ask him again, "Lord, we do not know where you are going. How can we know the way?" ʻIkai ke mau ʻilo e hala. We do not know the way. Talaange ʻe Sīsū, ko e talu eni ʻetau feʻao holo mo au, ʻikai pē ke mou ʻilo moutolu e hala. And Jesus said, "You've been following me for how long, and yet you still do not know the way?" ʻOku ʻikai ke mou ʻilo moutolu ko e Kalaisi au, pea ʻoku ʻikai ke mou ʻilo moutolu ko ʻeku haʻu ko e ʻuhinga ke fakamoʻui ʻa kimoutolu. Still, you do not know that I am the Messiah, I am the true Christ. Pea kapau te u ʻalu atu, tala atu kia moutolu te u ʻalu pea te u toe haʻu, kuo pau ke fakakakato e palōmesi. Because if I tell you that I go and I will return, then I have to fulfill my promise. Veesi hono 5 lau ʻa Tomu. Pea lea ʻa Tōmasi kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo ʻoku ke ʻalu ki fē. Pea ʻe fēfē ʻemau ʻilo e hala? Verse 5, Thomas says, Veesi hono 6, tali mālie naʻe fai ʻe Sīsū. Ko au pē ko e hala, moʻoni, mo e moʻui. Jesus said, "I am the way, the truth, and the life." Ko au pē ko e hala, moʻoni, mo e moʻui. I am the way, the truth, and the life. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ngaahi ʻaho ni ʻoku fele fanga kiʻi hala. Amen. Today there are many different ways we can take. Uki mai he tama ko ē, ko e hala eni. There are many roads people lead us. ʻO atu pē ia tō he fakapoʻuli. Lead us into dark way. Lead us into a road that is separating us. Ko ʻene moʻoni. Tā ko ē ko e tama eni naʻe ʻikai ha, ʻa ia ke haʻu ia ʻo tala mai ko e moʻoni. ʻAi hake hono fuʻu lēkooti ʻo nau tataha pē ʻo tau ki lalo. Ko e vale kākā. Someone will lie to you and tell you he is the truth and you will follow him. But tala mai ʻe Sīsū, ko au e hala, he ʻoku ou taki koe ki he moʻoni, pea u ʻave koe ki he moʻui. Jesus said, "I am the way, because I am the truth and the life." ʻOku ʻikai ke toe ha taha ʻi māmani, pe ha taki lotu ʻi māmani, ha faʻahinga lotu pe ko ha faʻa tokāteline ʻe lava ʻo lea pehē, ko au e hala, moʻoni, mo e moʻui. But there is no religious leader on earth who can claim that they are the way, the truth, and the life. Pe ko hai pē ha taki lotu, he ʻikai ke lava lea pehē, ko au e hala, moʻoni, mo e moʻui. Or any church leader to claim that they are the way, the truth, and the life. Teʻeki ha taha taki lotu ʻe mate ko e ʻuhinga ko e kau muimui kiate ia. There is no religious leader that has died for the sins of his followers, Jesus himself. Ko e meʻa ʻoku fakamoʻoni ʻene lea, he ko au pē hala mo e moʻoni, te u mate ka ke moʻui. Jesus fulfilled this promise by dying so that we may live. Amen. Toe ʻunuʻunu ʻa Talipe ia. Ei, show mai kia mautolu e Tamai. He said, Fakafetaʻi ki he ʻEiki. "Show us the Father," they asked Jesus. Ko e kau ākonga tele naʻe muimui ʻia Sīsū. Toe fakafehuʻi pē. Ko fē ko hoʻo Tamai? Ko fē hoʻo Tamai? The 12 disciples who followed Jesus always asked him, "Where is your Father?" Talaange ʻe Sīsū, ko hoʻo sio pē kiate au, ko hoʻo sio ia ki he Tamai. And Jesus says, "When you look at me, you see the Father." Tuku ke u lea atu kia koe he efiafi ni, siʻi ngaahi tamai. Let me talk to you, fathers. Ko e sio e fānau ki ho foha, ko ʻenau sio ia kia koe. When they see your sons, they see you. Mahuʻinga ke ke fakahaaʻi ha fakatātā lelei ki ho fānau. It is important that you become a great example for your children. Te tau toki ʻoho tā e fānau mo fai ha tautea kia kinautolu. Ka ko e meʻa pē ʻoku nau sio ai ʻi ʻapi. If we are to punish them, that is what they see. Meʻa pē naʻe sio ʻa Sīsū heʻene Tamai, ko e meʻa pē naʻe fai ʻe Sīsū. Whatever Jesus saw of his Father, that's what he did. Taimi ni kuo tau tukuakiʻi e fānau heʻenau fai kovi. Now, hoko pē kia hai, hoko kia hai. Now we are just blaming the children for their own. They won't Te ke pehē mai, sai ke tau ʻilo. ʻIo, sai ke ke ʻilo. Ko ʻenau tōnounou, ko e ʻuhinga ko hoʻo tōnounou. That they would falter because of their parents. Ka ke ʻofa pē koe ʻo fai ho tūkuingata, taki kinautolu he hala lelei. Te nau muimui ʻia koe he hala lelei. If you want to be a great example, lead them in the right road. Amen. Amen. Talaange ʻe Sīsū kia Filipe, Filipe, ko hoʻo sio pē kia au, ko hoʻo sio ia ki he Tamai. Ko e meʻa pē ʻoku ou fai, ko e meʻa ʻoku ou sio heʻeku Tamai ʻoku ne fai. Jesus said to Philip, Amen. That when you see me, the Father is in me. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e fakafehuʻi ko ē ʻa e kau ākonga. Teʻeki ke nau ʻilo nautolu ʻa Sīsū, ē? The disciples had questioned Jesus at the time. It shows that they had not yet known who he is. Amen. Ko e palōmesi eni ʻena ʻoku tau kei nofo tatali ki ai. This is the promise that we are waiting for. Ko e palōmesi eni ʻoku ʻamanaki lelei ki ai e Kalisitiane kotoa pē. This is the promise that we are hoping in. Ki he ʻapi ʻoku ʻalu ʻa Sīsū ʻo teuteu pea toe foki mai. For the place that Jesus goes to prepare for us, then he will return. Ko e palōmesi eni ko ē ʻoku ne hanga ʻo pukepuke pe ʻoku ne hanga ʻo teketeke ʻetau moʻui fakaʻaho ke tau muimui, ʻoua ʻe foʻi he fai lelei. This is the promise which encourages us to move forward with Christ. Ka ke ʻilo hono fakatuʻutāmaki, ko e palōmesi eni ʻoku ʻoho mālohi ai e tēvolo. ʻIkai ke toe tuku hano ivi ke maumauʻi ʻetau fakakaukau ke ʻoua naʻa tau aʻu ki he palōmesi ko eni. But this is also the devil knows of this promise as well, and he's trying everything in his power to stop us from reaching this promise. ʻOsi lava e fatongia ʻa Sīsū, ʻalu ʻa Sīsū ko e toe pē eni ke ne haʻu. Jesus has already done. He's paid the price. He's returned. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau pukepuke e palōmesi ko eni. But we are to hold on to what he said. Tau ʻilo ko e kuonga fakaʻosi eni ʻoku tau moʻui ai. We know that this is the last days we are living in. Pea ʻoku ʻikai ke toe tuku he tēvolo hano ivi, ko hono tūkuingata ke maumauʻi. And the devil will try all his best to break us, destroy us. ʻOku ne feinga tēvolo ke maumauʻi ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. He's trying to destroy the church of God. Feinga tēvolo ke maumauʻi e puleʻanga. The devil is trying to break down governments. Feinga tēvolo ke maumauʻi e ngaahi fāmili. The devil is trying to break families. Feinga tēvolo ke maumauʻi fakatāutaha kitautolu. The devil is trying to break us individually. Amen. Ko ʻetau maumau pē, ko e maumau ia fāmili. Maumau pē fāmili, ko e maumau ia community. Our families break. Pe ko society. Maumau e society, ko e maumau ia puleʻanga. Society. Amen. Kamata pē fakafoʻituitui pē kiate kitautolu. But it starts with us. Tau pukepuke palōmesi ko eni mo e ʻamanaki lelei. That we hold on to this promise, our good hope. Ke toe foki mai e ʻEiki ke maʻu hake tautolu. That we await the return of Jesus Christ. Fai ʻetau ngāue he loto lelei, fai mo e loto ʻamanaki lelei. Let us do his work with good hopes. ʻOsi tala kotoa mai ʻe Sīsū, kapau ʻoku ke ʻofa kiate au. Jesus told us, "If you love me, fai ʻeku ngaahi fekau. Do my will." He taimi lahi tau fakamatala, auē, ʻoku ou ʻofa au kia Sīsū. I'm in love with Jesus. ʻOsi ange ko ia ia, sio atu mautolu ʻoku ke in love mai koe mo Vilisū. ʻI heʻeku ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke hā mai e moʻui fakaʻotua ia he moʻui. Ko e in love mo Sīsū, ʻoku hā mai e fua e Laumālie he moʻui. If you are in love with Jesus, the fruits of the Spirit will show in you. Lahi e malanga he taimi ni, lahi e fakamatala mālie, ʻiloʻi ʻa Sīsū, toe eni ke hā mai moʻui ʻa Sīsū. There are many things that we can preach and share about, but yet we do not show who Christ is. Maumau taimi ʻetau maʻu lotu, maumau taimi ʻetau fakamatala mālie, maumau taimi e meʻa kotoa pē ka ʻikai ke hā ha fua. Ko e, you know? It is a waste of time. Waste of time that we come and share and fellowship, but yet there is no fruit. Ko ʻetau lotu ke tau liliu. We come to church so that we can be transformed. Toe haʻu ki he faifekau ke toe papi koe, ka kiʻi tukuʻi koe ke fuoloa ʻi he vai. And yet, if we have not transformed yet, ko hoʻo hake hake pē ko ia, lele ki falemahaki, ʻatā mai pē, fakafetaʻi pē mei he pongipongi ki he efiafi, fakafetaʻi pē mei he pongipongi ki he efiafi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Amen. Fakamanatu mai ʻe Sīsū, tui pē. Jesus reminds us to hold faith. Pea te tau foki ʻo fakamanatu e ngaahi mana kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū, fakamoʻui mahaki, ko ʻene lea pē naʻe pehē, tui pē. Or we can remember his miracles, he always said, ʻAmanaki pē ke ne fai ha mana, tui pē. To have faith. Tui pē. Believe, believe, tui pē. Tui pē. Believe. Tau moʻui ke tui pē. Neongo pē ʻoku matamata kovi, hangehangē ka taʻetali, tui pē. No matter what, we are called to believe, be believers. ʻIkai ko e ʻuhinga eni ia ke ke tui te ke wini e loto, ʻikai. It is not to believe that you will win the lotto. Tui ki he folofola pea mo ʻene akonaki kotoa pē ʻoku haʻu mei he folofola ʻa e ʻOtua. But that you believe in the word of God. Ko e moʻoni ia. And that it is the truth. Tala mai heʻene folofola ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha tangata, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fetoʻoaki, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehālaaki. The word of God says that ʻi heʻene tuʻutuʻuni. He is holy. He is just. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku lea ki ai e ʻOtua kuo pau ke fakakakato. Pea kapau he ʻikai ke fakakakato he ʻOtua, ʻe loi e ʻOtua. Everything that God promises, he must fulfill. And if he does not fulfill him, then God is a liar. Ko e ʻOtua ʻoku lele fetoumoliliuaki māmani kotoa pē. It says that the world always changes. Fakahā mālohi ia. God shows and reveals his power. Kiate kinautolu pē ʻoku tokanga totonu ʻenau moʻui kiate ia. For those who are focused on him. Tokanga totonu. For those who are focused on him. Naʻa ke pehē koe ke ke taʻelotu pē, pea ke taʻefakaʻaukai, pea ke pehē fakahā atu he ʻOtua ʻa ia kiate koe. Don't think that if you are not Ko e foʻi konga mahuʻinga he veesi ʻoku pehē. Fasting or praying, that God will show his power to you. He? Fakahā mālohi ia ʻi he tokanga totonu. That God is showing, revealing his power to those who are focused on him. Fakafetaʻi Sīsū. ʻIkai, tokanga totonu te ke kumi, te ke hakili. ʻE mole ho taimi, ʻe mole ho paʻanga, ʻe mole ho petilolo. Mole meʻa kotoa pē ko e ʻuhinga ko e huafa Sīsū. Talamai ʻe Tamai Paula. Lau e meʻa kotoa pē ko e kinohaʻa. Paul says, Ko e lau e meʻa kotoa pē ko e kinohaʻa heʻeku moʻui ko ʻeku ʻiloʻi ʻa Kalaisi. Paul says that he counts everything a loss but a gain for Christ. Ka ko e maʻu pē ʻo Kalaisi. And if he has Christ with you, maʻu ʻo Kalaisi ko e maʻu kātoa. Having Christ, you have it all. Fakafetaʻi he ʻEiki. Amen. Kapau te ke ʻilo ia, ʻai ke ke ʻilo he ʻaho ni. Ko e maʻu ʻa Kalaisi, maʻu kotoa ia. If you have Christ, you have it all. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ni ʻoku faingataʻaʻia e Kalisitiane he ko e talitali. Talu eni hono malangaʻi e talitali, tali kia Sīsū mei he taʻu eni fiha. ʻAlu eni ke lau 1000, tali kia Sīsū. Always we hear of the telling of the returning of coming of Christ. Lahi e kaungā fononga kuo foki ki mei he ʻEiki. There are many of those who have turned away from Christ. Hangē ko e talanoa. Foʻi he tali. Because they can no longer wait for the second coming of Christ. He ko ʻetau tauhi ki he ʻEiki ʻoku ʻikai ke tau nofonoa pe te tau haohaoa. Because in our relationship with Christ, we are not perfect. Taimi pē ʻoku haʻu ai e ʻahiʻahi. That taimi ia ʻoku tau fakalaumālie ai. When struggles and trials come our way, Ko e meʻa eni kuo u aʻusia he tauhi ki he ʻEiki. This is what I've experienced in my walk with Christ. Ko ʻete teuteu pē ha folofola pe ko e ʻomai pē ha toki fatongia he siasi. That when you prepare a word, ʻOsi haʻu e ʻahiʻahi ia. Kamata pē ʻahiʻahi ia mei he ʻaho ko ē naʻe talamai ko e faifekau te ke teuteu malanga. Kamata ko e hū pē ko ē ki tuʻa ko ē mei falelotu ni, kamata ai pē ʻahiʻahi. Ke tuʻu pē meʻalele aʻu ki ʻapi. That when you come, leave this church, temptations and struggles happen in the car ride on the way home. Go to work, come back. More temptations and struggles. Ko e ʻahiʻahi ia ʻetau tui, ʻoku ʻikai ke loto e tēvolo ke ke haʻu ʻo malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua. The devil is trying our faith because he doesn't want us to share the goodness of God. ʻIkai ke saiʻia e tēvolo ʻo sio mai ʻoku fie meʻangāueʻaki koe ʻe he ʻEiki. The devil doesn't like to see God use us. Feinga e tēvolo ke ʻoua te ke tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. The devil is trying to get us to not believe in the word of God. He ʻoku ʻilo ʻe he tēvolo ia te meʻangāueʻaki koe ʻe he ʻEiki, fakamoʻui ʻa e ngaahi laumālie. Because the devil knows that God has the potential to use us for his kingdom. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kiʻi maau, kiʻi pupuaʻia, pea ʻoku vaia e mota, kiʻi tafe hifo. Kui hoku mata. Amen. ʻOku ou sio ke hangē ko Piti mo meʻa. Teleʻi ke poko e ʻulu ke ʻoua ʻe toe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau moʻui ʻi he kuonga ni. That is our lives in this time. That we Tau maʻu e loto fakatatali. That we have a heart of patience. Pehē ʻe Sīsū he veesi hono 26. Ka ʻe haʻu e Fakafiemālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Amen. Verse 26, that there is a helper, the Holy Spirit. Naʻa ku fakakaveinga e kiʻi vahevahe he efiafi ko eni, ke tau langa e sino ʻo e ʻEiki. My theme this afternoon is that we build the body of Christ. Ko e langa e sino ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke langa ʻaki e hāmala mo e tangai sima mo e faʻo. When we build the body of Christ, it is not using tools or Ko e langa e sino ʻo e ʻEiki, ʻoku langa ʻaki ia e fua ʻo e Laumālie. We build the body of Christ by showing forth the Kapau te ke foki ki ʻapi ʻo lau e tohi ʻa Kalētia, ʻoku ʻasi ai ko e fua ʻo e Laumālie. If you go home and read Galatians chapter 5, Konga kimuʻa ʻoku pehē ai he folofola ia, ʻa e ngaahi fua ko ē ʻo e angahala, ʻoku kiʻi lahi ange ia. So the Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tuku pē kau lau atu. Tohi ʻa Kalētia. Kuo ngalo vā, naʻa te toe lau e Tohi Tapu ʻo pule fakaʻilonga ia. Pea te lau hifo veesi 19, veesi 20. If you read verses 19 and 20, Foʻi fua ia ʻe 17 ia. Galatians chapter 5, there is 17. Fua ko ē ʻo e angahala. We say fruits of sin. Foʻi fua ʻe 17, fua pē hiva e fua ʻo e Laumālie. The fruits of the Spirit are nine, but the fruits of sin, there is 17. Amen. Kau lau atu veesi 19. Let me read to you verse 19. Pea ʻoku hā mai ʻa e ngaahi ngāue ʻa e kakano, ko eni ia. Ko e tono fefine, feʻauaki, taʻemaʻa, fakalielia, tauhi tamapua, fiemana, tāufehiʻa, fekeʻikeʻi, fefielahiʻaki, lili, feʻiteʻitani, manavahē, mo e ngaahi hē, māvahevahe mo e ngaahi hē, femehekaʻaki, fefakapōʻaki, faʻa konā. Ko e meʻa fakaʻosi ʻoku tau fihia kotoa, kātoanga kai. Amen. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Amen. Kātoanga kai. Tā ko e angahala e kātoanga. Tuku e faʻa kai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Amen. Kanu, kau ia he fua e kakano. Kātoanga kai. Amen. Tau kole fakamolemole pē ki he ʻOtua he tau fihia kotoa pē he faʻa kai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke lau e foʻi fua e kakano, foʻi fua ʻe 17. Fua e Laumālie, Foʻi fua pē hiva. The fruits of sin, there are 17, but yet when we read later on, the fruits of the Spirit, there are only nine. ʻOfa, fiefia. There is love, joy, Melino. peace, Kātaki fuoloa. long suffering, Angavaivai. kindness, Angalelei. goodness, Tui. faithfulness, Angamalū. Taʻekonā. gentleness, self-control. Ka ʻoku ʻikai ha fono ke ne taʻofi. And against such there is no law. Amen. Ko e meʻa ia ʻoku hela ai ko ē hono akoʻi e fua ʻe hiva. He ko e ʻuhinga, kuo pau ke akoʻi e fua ʻe hiva ke tau maʻu. You must learn and Meʻa ʻoku ʻalu ai e kau ako, ako e Tohi Tapu. meditate on the fruits of the Spirit. Mou pehē ki he faifekau, naʻa mau akoʻi tautolu. Ko e lelei, tau fakakaukau ki ai, ʻoku akoʻi e fai lelei. The good of it is that we are learning how to be better. Kuo pau ke akoʻi tautolu ke tau ʻofa. That we teach us to love. Heʻikai, kapau heʻikai ke tau ʻilo e ʻofa fakaʻotua, Because if we do not know the love of God, then we will love like the world. Tau ʻofa pē ke maʻu ha meʻa. We will just love to gain something. Tau ʻofa pē ki he kakai māʻolunga, ki he kakai ʻiloʻi, kakai ʻilonga. We will just love those who are in wealth, in high positions. Pea kapau te tau fiefia, te tau fiefia pē ke maʻu ha meʻa. And then if we have joy, it is only from what we gain. Our flesh. Kapau te tau fakamelino, kuo pau ke fai e lingitoto, kuo pau ke fai e tau ia kae toki maʻu e melino ʻa māmani. We must have to go to war, go to battle to have true peace. Kuo pau ke akoʻi kitautolu ke tau kātaki fuoloa. To teach ourselves to have long suffering. Akoʻi kitautolu ke tau angavaivai. That we also have kindness. Pau ke akoʻi kitautolu ke tau angalelei. We must be taught to have goodness, ke tau tui. To be good, to believe, have faith. Akoʻi kitautolu ke tau angamalū. That we have gentleness. Tau taʻekonā. And that we are self-control. Ko e ngaahi fua eni ko ē, pe ko e meʻangāue eni ko ē ke langa ʻaki e siasi ʻo e ʻEiki. These are the fruits to build the church of God. ʻOku hanga leva he ʻOtua ʻo ʻave tautolu ʻo fokotuʻu ʻi hono sino ke tau langa e siasi ʻo e ʻEiki. God has set us apart for us to be built together. He WMA ke tau hā atu ai ʻofa, hā atu ai feʻofoʻofani, hā atu ai fua e Laumālie. That we could show love, show unity, the fruits of the Spirit. Ke ʻilo taimi ʻoku haʻu e kau ʻaʻahi ʻo sio ko ē ki heʻetau tōʻonga, ʻoku hā fua atu ai fua e Laumālie. When the visitors come and see how Te nau toe fie haʻu. They would want to come and be a part. Sio he men fellowship, e anga ʻenau talanoa mo ʻenau faʻahinga fiefia ʻi he ʻEiki. With our men's fellowship, the way they Te nau vēkeveke ko e hā e meʻa ʻoku nau pehē ai. fellowship together. People question. Pau ʻe pehē mo e youth. Te nau sio ki he kau youth ʻoku nau fiemālie, fiefia pē, taʻefiemaʻu ha faʻahinga drugs pe ko ha meʻa ke fakafiemālieʻi kinautolu. That we would not need worldly things. Pe ko e Sunday school. Ko e fakaʻamu ia e faifekau ke tau nofo ʻo fakakaukauʻi ʻa e ngaahi potungāue ʻoku tau kau ki ai, ke hā atu ai e fua e Laumālie. As the pastor's vision, Ke hangē pē ko ʻetau ʻevangeliō. ʻOku ʻikai ko ʻetau timi ʻevangeliō pē ʻoku nau fai e ngāue fakaʻevangeliō. It is not just the evangelism team's job. Pea kapau ʻe tuku e mafasia ko ia ho loto, ko ʻetau ʻevangeliō kotoa ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. And if that has been put upon your heart, Ko e Laumālie ia ʻe fakamoʻui. That we will all call souls to ʻIkai ke tau toe lava tautolu faʻa taʻofi. We cannot withhold it. ʻO kapau te ke fakakaukau mo ke mafasia ki he laumālie ʻo e kakai. If you think that you have a heart, compassion for people, Ko ʻetau moʻui ko ha laumālie. Ko e fakamoʻui kitautolu ko ha laumālie. Our lives are a spirit, are a soul. Pea kapau ko ʻetau lotu pē mei Sānuali ki Tīsema, ʻikai ha laumālie foʻou ʻe moʻui mai. And yet there is no new souls we bring to God's kingdom. Tau teʻeki ke tau tupu fakalaumālie. Then that means we have not grown spiritually. Ko ʻetau tupu fakalaumālie ʻoku tau ongoʻi lavea ha, haʻu ha laumālie pea lavea heʻetau ngāue. We have not grown in our spirit. Pea lavea pea toe foki mei he ʻEiki ko e ʻuhinga ko kitautolu. We have not grown spiritually, not. ʻOku ou kole fakamolemole atu ai pē ʻa e faingamālie ko eni naʻa ku hoko ko ha tūkiaʻanga hoʻomou moʻui. I ask forgiveness for myself if I have become a stumbling block for someone. Tuku ke u hangē ko Siope ke u ʻā pē he ʻaho kotoa ʻo fai e feilaulau ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻeku fānau. Naʻa ku nau fai ha angahala ki he ʻOtua kae ʻikai ke u ʻilo. To bring a sacrifice to God for the sake of my children. Tau maʻu e faʻahinga loto fefakamolemoleʻaki. Tau maʻu e faʻahinga loto feʻofoʻofani. That is the way we should live, in unity. ʻIkai ke tau fakafekiki, ʻikai ke tau ō mai ʻo fekumi pe ko hai ʻoku tonu, ko hai ʻoku moʻoni. Hala kotoa pē, tonu taha pē ʻa Sīsū. We come, Jesus. Ke tau maʻu e faʻahinga loto ko ia, ko e tāpuaki mo e fakamonūʻia ki he sino ʻo e ʻEiki, ʻikai ko kitautolu. If we obtain a heart like that, we will become a blessing to the work of God. Neʻineʻi talamai ʻe Sione ia, ke u fakaʻaʻau au ki mui, kae fakaʻaʻau mai ʻa Sīsū. Just like it says in the word that I decrease and Jesus increase. Ke puli hotau kita ki mui, kae eʻa mai ʻa Sīsū. That we decrease ourselves and our value, but Jesus increase. Ko ʻetau moʻui, tauhi ki he ʻEiki, ke ʻi ai ha liliu. That is our hearts and serving God to be changed. Ke fonu ʻetau moʻui he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui. Let the fruits of the Spirit help to change and renew our lives. Foaki ha pasipasi ki he ʻEiki. Give a hand to God. Te u ʻalu, kae haʻu e fakafiemālie. I will go and I will send a helper. Ko e Fakafiemālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. And this helper is the Holy Spirit. Te ne akonekina kimoutolu. He will teach you all things. Te ne akonekina kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē. He will teach you all things. Amen. Akonekina kitautolu ʻi he meʻa kotoa pē. The Holy Spirit will teach us in all things. ʻOku ʻikai ko e akonekina pē kitautolu he taimi ʻoku tau maʻu ai ko e lahi. He wasn't not just teach us when we have many things. ʻOku ʻikai ko e akonekina pē kitautolu he taimi ko ē ʻoku tau fiefia ai. He won't just teach us when we have joy. ʻOku hanga he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo akonekina kitautolu ʻi he tapa kotoa pē, ʻēlia kotoa pē ʻo e moʻui. The Holy Spirit teaches us in all areas and aspects of our lives. Ke ʻilo ka ke nofo ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻaiʻai koe ki he ngāue lelei kotoa pē. If we stay with the Holy Spirit, it will encourage us to do good works for God's purpose. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Amen. Maaki foʻi lole ka lisi ko eni ka ke tātā ʻulu mai lisi tō e Tohi Tapu. Puke mai heletā. Ka ʻoku ke ongoʻi ʻoku taki koe, fakaʻaiʻai koe he Laumālie ke ke fai lelei, ko e tataki ʻa e Laumālie. If you believe that you are being led to do good works, that is the leading of the Holy Spirit. Taimi ʻoku tau nofo ai ki he Laumālie, ʻoku ne hanga ʻo ueʻi kitautolu ke tau feʻofaʻaki, toe mālohi ange ʻetau ʻofa fakakāinga. When we stay with the Spirit, ueʻi kitautolu ʻi he ngaahi fua ʻo e Laumālie ke toe mālohi ange ʻetau ongoʻi e fua ʻo e Laumālie. The Holy Spirit moves our hearts to walk forward in Christ. Ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ne toe fakamanatu kiate kitautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. It reminds us the word of God. Amen. Ko e taimi ʻoku tau lau ai e folofola ʻa e ʻOtua pea tau ʻalu ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai. ʻE, ʻo lea ki he fakaʻuli ko ē naʻa ke toki ʻosi pē hoʻo lau e folofola. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku te kiʻi, ē? Manatuʻi ai. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku tā mai e Laumālie naʻa ke lea, ē, tā tuku e Laumālie tā ʻave atu ko ia he fakafekiki mo e tau lau. The Spirit always reminds us. ʻIkai, ko e tataki ko ē ʻa e Laumālie ʻoku ne fakamanatu mai kia koe ʻa e meʻa kotoa pē mo e ngaahi fekau ʻa Sīsū. The Spirit of God always reminds us what Jesus said to us. Ke tau faʻa kātaki, ke tau faʻa fakamolemole. Ko e ngāue ʻa e Laumālie. That is the work of the Holy Spirit. Ko e meʻa ia ko ē naʻe tuku mai pehē ʻe Sīsū, mou fiefia he ʻoku ou tuku e Laumālie kiate kimoutolu. Jesus says, Amen. Joy because I'm sending the helper. Ke tau fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Let us be filled with the Holy Spirit. Amen. He meʻa ʻoku feinga mai ki ai e faifekau, tau feinga ke tau nofo ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Let us stay with the Holy, hold on to the Holy Spirit. Kuonga eni e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau lea pē, tau talanoa pē he kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau ʻikai ke tau ʻaʻeva ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Let us walk with the Holy Spirit. Tātā e tokotaha tafaʻaki, ʻai mo ke kiʻi ʻaʻeva he Laumālie Māʻoniʻoni. Tell the person next to you, walk with the Holy Spirit. Amen. Ko e ʻaʻeva pē ʻoku hā mai e fua hangē ko ʻeku lau. What that when we walk, we go show the fruits of the Spirit. Amen. Pehē ʻe Sīsū, he vahe pē ko eni he konga kimuʻa, pehē ʻe Sīsū, kapau pē ʻoku ʻikai ke mou tui mai ia ki heʻeku lea, Says, if you do not believe my words, then believe my works. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Kapau ʻoku ʻikai ke tau tui ki he folofola, tui ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIloʻi ko tautolu, ko e ngāue ia ʻa e ʻEiki. If we don't believe in the word of Christ, let us believe in his works. Pea ko e tala mai ko ē ke tui mai ko ē, ko e tonu ke tau pehē, tui mai ia ki heʻeku ʻulungaanga, kapau ʻoku ʻikai ke ke tui mai ko e ʻalu ʻo lotu. So, ko hono toe fakalea ʻe taha kia tautolu he Laumālie. Fakalea ʻe Sīsū pē, tui ki heʻeku ngaahi ngāue. Ko tautolu e ngāue ʻa e Laumālie. Tui mai ia ki he fua. Jesus says, if you cannot believe my words, believe my actions. Ke u tui atu ko ha fua ʻe ʻasi mai. Tangi tokotaha tafaʻaki. Amen. Ko e meʻa ʻoku tonu ke tau talaange, kapau ʻoku ʻikai ke ke tui mai ki heʻeku maʻu lotu, pe ko u ʻalu ki he lotu, tui mai ia ki heʻeku tōʻonga moʻui. If you can't believe that I go and attend church, then believe my actions. He ʻoku tala mai he kau pālangi, ʻoku leʻo lahi ange tōʻonga moʻui he fakamatala. That your actions speak louder than your words. Mo ne lau ko ē, Palesiteni kuo mamao atu. ʻIkai ke langa ʻaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua ha fā vai pe ko ha tō pai. Amen. ʻOku langa ʻaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. The kingdom of God is built with his Holy Spirit. Fakaivia kitautolu, hā e fua, haʻu e kakai ʻo moʻui ai. Kapau te tau fakakaukau ki he folofola ko ena, ʻamanaki atu ʻa Sīsū ki he fuʻu fiki te ne maʻu mai ha fua mei ai. If we think about the time Jesus said to the fig tree that he would produce a fig, ʻoku hangē he fua ʻo tohoakiʻi mai e kakai ki he fuʻu ʻakau. Kapau te ke fakakaukau ki ai. ʻOku ʻikai ke haʻu ha taha ki he fuʻu mango ko e fie kai laʻi mango. Pe ko koe pē ia. Pe ko ʻete ʻalu ki he fuʻu moli, ko ʻete fie kai laʻi moli. Tuku kehe kapau ke langa kete he hūfanga he fakatapu. Pe ko e fuʻu kuava, ko e laʻi kuava. Ka ʻoku hangē he poloʻuto pea mo e momoho ko ē fua ʻo tohoakiʻi e tangata ki he fuʻu ʻakau. ʻOku pehē pē moʻui fakalaumālie. Hangē he Laumālie Māʻoniʻoni, fakafua ʻetau moʻui pea ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi mai e tokanga e kakai. The people are drawn to our fruits. Hā e meʻa ʻoku ʻofa pehē ai pē fanga single mum ia ko ē ʻa Unstoppable? Hā e meʻa ʻoku nau fiefia makehe pē nautolu? Why is it that the single moms of our church, that they will have joy in Christ and not need anybody else? Hā e meʻa ʻoku nau makehe pē nautolu ia, ʻoku nau fiefia ange nautolu ia ʻi he ongo kāpolo? Why are they have more rejoice or be seen more happier than couples? Moʻui e Laumālie heʻenau moʻui. Because the fruits of the Spirit are shown in their lives. ʻOku ou faʻa talaange maʻu pē ki hoku hoa, ka ke siʻi mālōlō, ʻoiauē pe te u toe fēfē. I told my wife if she was to pass away. Ka ʻoku ou ako he kau single ko eni ʻetau siasi. But I learned from the singles of my church. Vēkeveke fai e ngāue ko ē ʻEiki. Let us be joyous. Ko e hā ko e nofo e moʻui ki he Laumālie Māʻoniʻoni. That is the way we should live with the Holy Spirit. Ke hā atu e fua he moʻui. ʻOku ʻikai ke tau talanoa. Fua e Laumālie, ʻauē, ʻofa, fakafetaʻi, fiefia. Hala atu ke ke mataʻi fiefia mai koe. There are many of those who have fruits of the Spirit, but yet you do not show. Hala atu ke ke mataʻi ʻofa mai koe, mataʻi taʻeʻofa mai koe. You don't show love. Hala atu ke ke mataʻi kātaki fuoloa mai koe. Ko e tuai pē pakihi mai meʻa, pakihi atu. Amen. He mau tau nofo he Laumālie, tala mai ʻe Sīsū, ʻe ʻomai he ʻOtua Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoku huafa. Ka hā pē meʻa te mou kole ʻi hoku huafa, te ma fai ia. ʻI hoʻo fai ʻeku ngaahi fekau, te u haʻu mo e Tamai, au mo e Tamai kiate koe. ʻO nofoʻia koe. Yes, and my Father will dwell in you. Ke foki ʻo lau e foʻi vahe ko eni. Talanoa kātoa pē ʻa Sīsū, fakahaaʻi kātoa pē ʻe Sīsū e meʻa kotoa pē ʻe hoko he moʻui. Everything Jesus spoke to the disciples, he said about our lives. ʻOua te tau fakakaukau ki he vahe ko eni, ʻoku hā mahino ai e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Jesus showed the relationship between the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tau sio ai ki he moʻui ʻa Sīsū, Sīsū ne fetaki tautolu ki he Tamai, toe taki tautolu fakahinohino ki he Laumālie. Jesus had led us to the Father, led us to the Holy Spirit. Ko e ngāue ʻoku tau sio ai ʻia Sīsū. Faʻa ako maʻu pē ʻa mou, tau sio he folofola pe ʻoku ʻi fē ʻOtua he foʻi vahe kotoa pē ʻoku tau lau. Vahe ko eni, ʻasi kotoa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. We see in every chapter of the Bible where God is shown. ʻAsi e Tamai, ʻasi e ʻAlo, ʻasi e Laumālie Māʻoniʻoni. In this chapter we see the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ko e toko tolu ni ʻoku nau taha pē. These three that are one. Tau tui ko e taha ʻoku vaivai, ko e ua, tolu, mālohi ange. We see that one is weak, but two, three are strong. Pea ko e toko tolu ko eni ka nau ka ʻiate koe. And these three, if they are in you, Tala mai he folofola, ko hai ʻe toe tuʻu against you? Who can be a stand against you? ʻO kapau ʻoku tau kau mo e ʻOtua. If we are with God. Amen. Tau lau pē mālohi e ʻOtua ka ko e ilifia tēvolo. We claim the power of God, but yet we are scared of demons. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou ʻilo ko e meʻa naʻe talaange ai ʻe Sīsū ki he kau ākonga. That's why Jesus said to the disciples. He ʻikai ke ʻilo he kau ākonga ʻe hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni. He kapau naʻe ʻikai ke tala ʻe Sīsū ʻe hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni he tohi ʻo Ngāue, te nau tala, ko e tēvolo, ko e tēvolo eni ʻoku haʻu ʻo hūfia tautolu. If Jesus did not say that the Holy Spirit will come as a helper, they would not believe in the Holy Spirit in Acts. ʻOku teʻeki ke hoko, ʻo ka hoko eni ke mou tui. He says, even though this has not come to pass, that I say that you may believe. Pea ko e meʻa leva ʻoku tau ʻilo ai Laumālie ʻuli, Laumālie Māʻoniʻoni. And that's how we can differentiate what is a good spirit, what is a bad spirit. ʻAve tautolu Laumālie Māʻoniʻoni ke tāpuaki mo fakamonūʻia, ʻave tautolu Laumālie ʻuli ke tāmate heli taʻengata. That we send off those evil spirits, but yet keep the good spirit with us. ʻAi mo tau kiʻi fakalilifu e Laumālie ʻOtua pea mo e Laumālie tēvolo. Let us be able to differentiate between a good spirit and a bad spirit. Ka Laumālie ʻuli ʻoku ne fakafeingaʻi hoʻo fakakaukau ke ke fakakaukau kovi, ko e tēvolo ia. If there is a dark spirit that is causing you to think wrong, ka pusi ki tuʻa he taimi pē ko ia ʻi he huafa ʻo Sīsū. Then speak out against it and claim in Jesus' name. Get out. Amen. Get out from my head, not from my leg. Amen. Taimi lelei tau faʻa rebuke e tēvolo, ʻa ia he vaʻe, ʻoku ʻikai ke fakakaukau e vaʻe, ko e ʻatamai ʻoku fakakaukau. It is not the foot, but it is our head where the problem is. Tau rebuke e tēvolo ʻi heʻetau ʻatamai, ko hotau loto mo hotau ʻatamai ʻoku nofo ai e tēvolo. But let us rebuke ʻOku na tau ai, tau ai Laumālie, pea mo Sētane ʻoku na tau ʻi hotau ʻatamai. There is a, Tala mai he himi, ko e tau ʻa Laumālie ʻoku tau moʻua ai pea fetāʻaki ai pē ʻa Sētane mo Sātai ʻi hotau ʻatamai. The spiritual battle that is in our minds every day. ʻIkai ke na fetāʻaki naua hotau pokoʻi telinga, pe ko hotau uma, pe ko hotau nima. Ko hotau ʻatamai ʻoku na hanga ʻo control ʻetau moʻui. Because our minds control our lives. ʻE tipeni hoʻo fili hoʻo moʻui mei ho ʻatamai mo hoʻo fakakaukau. The choice of your lives will come from your thoughts and your mind. Ka pehē ho ʻatamai ke ke fakaholomui, te ke fakaholomui. If your mind says for you to backslide, you will backslide. Pea ʻe ʻosi e poto e faifekau, naʻa mo ha tama malanga mālie ʻi māmani he ʻikai pē te ke liliu koe. And nothing will be able to change you. Ko e fili, ko e meʻa tauʻatāina fakafoʻituitui ʻa e tangata. Because the choice is free for all. Pea kapau ʻoku ʻikai ke pule ʻOtua ki heʻetau fili mo ʻetau decision make, ko hai ha taha te haʻu ʻo pule kiate kitautolu? And then if God is not taking control of our choices, then who will? Ko e tēvolo naʻa ne hā mo. ʻIkai, ko koe, ko hoʻo fakakaukau, ko hoʻo fili. Says we blame the devil, but yet it is our choice that got us into the wrong. ʻOua ʻe faʻa blame e tēvolo, ko hoʻo decision. Don't blame the devil, but it was your decision. It is your choice. Ko e meʻa ʻoku tau papitaiso ai heʻetau fuʻu lahi, he ʻoku tau ʻilo ʻetau tui. That's why we baptize when we are older, so that we know what we are believing in. ʻIkai ke papitaiso koe ʻoku ke kei pēpē, ʻosi pē ko ia ʻoku ke kei anga fakapēpē pē. We do not baptize when you are a baby because you will just be the same. Ko e papitaiso ko ē ʻoku tau mahinoʻi ʻetau decision, ko e hā ʻetau fili ʻoku fai te u muimui kia Sīsū ʻi he toenga ʻo ʻeku moʻui. We go through water baptism so that we are able to publicly declare that we will follow after Jesus. Amen. Ko e fetauʻaki ʻa Sētane mo Sātai ʻoku fai hotau ʻatamai. That is the spiritual battle that is going on in our minds. Tau nofo ki he Laumālie pea mo e folofola. The Holy Spirit comes with His word to cleanse our minds, fakatauʻatāina ʻetau fakakaukau, to free our minds. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Amen. Jesus. Amen. Akonekina kitautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Fakamanatu kiate kitautolu ʻi he meʻa kotoa pē. The Holy Spirit reminds us in all things. Amen. Talamai ʻe Paula ʻia Filipai, kuo akonekina au. Paul says in Philippians that Ke u ʻilo e meʻa ʻoku ou fai he taimi ʻoku maʻu lahi, ʻilo e meʻa ke u fai he taimi ʻoku ou masiva ai, ʻilo e meʻa ke u fai he taimi ʻoku ou nofo pōpula ai, ʻilo e meʻa ke u fai ʻi he taimi ʻoku ʻikai ke tā mai ha taha ke ʻalu ange ki he laʻisima. When someone doesn't call me to go and have a job. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tau ʻilo e meʻa kotoa pē ʻi he taimi ko ē ʻoku tau tōnounou ai, tau mamahi ai, tau fiefia. We know everything once we go through. Meʻa kotoa pē. Everything. Amen. Talamai ʻe Paula, ʻoku ou ʻilo e meʻa kotoa pē. Paul says, Tohi ʻa Paula, tohi kotoa pē mei he pōpula. Meʻa kotoa pē, nofo pōpula ka ʻoku ʻikai ke pōpula ia ʻene ʻatamai. Paul goes, I have been in slavery, but my mind is not enslaved. ʻOku pehē pē ʻetau moʻui. Tauʻatāina ka mataʻi ko pōpula. Fakafetaʻi. That we are free, but yet we look like we are enslaved. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku fakakaukau ki ai e kau tama ko ē ʻoku moʻua siʻi he fale pōpula. Nau nofo pē ʻo sio fakamamaʻu ki he ʻaho ko ē ʻoku nau fakatauʻatāina. Not like those who are in prison, they are waiting with their freedom. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke tonu ke tau pehē. But let us not be like that. Tau pōpula ka pōpula kia Kalaisi, ka ʻoku ʻikai ke tau pōpula ki he angahala. If we are slave, let us be slave to Christ and not to sin. Ko e pōpula kia Kalaisi ʻoku tau tāmateʻi, tau lava tāmateʻi hotau kita, tau kakano. Slaves to Christ, we are able to put to death our flesh. Ē? Ko e pōpula ki he kakano, ʻoku tau hanga ʻo fakamoʻui hotau fuʻu kakano. If we are slaves to flesh, Ko ʻene ʻai mai pē, ei, foʻi lea pē taha kia koe ʻosi. Only one word spoken, that is being enslaved to our flesh. Ko e pōpula e kakano. Mo ka tau pehē kotoa pē. Taimi ko ē naʻe teʻeki ke tau moʻui ai ki he ʻEiki. Tokangaʻi. Times we weren't. Foʻi sētesi pē taha kia koe, ʻoku ʻikai ke ke toe ʻilo ʻe koe hala ko mou ʻapi. Ko e moʻui e kakano. Pea kapau ko e moʻui ʻa e laumālie, ʻofa atu ʻa Sīsū kia koe, tāpuakiʻi koe ʻe he ʻEiki. ʻOatu mo sēniti, ʻoatu mo paʻanga, ʻosi pē ko eni mo maama sēniti, ʻoatu mo paʻanga ke ke ʻalu mo ia ko mou ʻapi. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Amen. ʻAi Paula, kuo akonekina au. Amen. Taimi ʻoku tau nofo ai ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo akonekina kitautolu. That is how life is when we stay according to the Holy Spirit and its fruits. Ke langa hake ʻaki pē siasi. That we build our church. Ke langa ʻaki ʻaki ha taha. Langa ʻaki ʻaki e sino ʻo e ʻEiki. That we build the body of Christ. Ko e palōmesi kuo ne ʻomai, te u ʻalu, pea te u toe haʻu ʻo maʻu moutolu kiate au. That he will go prepare a place and come back for us. Amen. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Pea te u tuku ʻeku melino, tau mei ʻosi. And I will leave my peace. Pehē ʻe Sīsū, veesi ko hono 28, 27, 28. Pea ko ʻeku melino kuo u tuku kiate kimoutolu. Peace I leave with you. Amen. Fakakaukau ko e hā e melino ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai e folofola. Let us think, what is the peace that he's talking about here? Ko e taimi pē ko ē ʻoku tau tali ai e ʻEiki, ko e fuofua meʻa pē ʻoku tau maʻu, faʻahinga nonga mo e faʻahinga fakafiemālie ʻa e ʻOtua. Like when we first accept Christ into our lives, we receive a peace of God. ʻIkai ke tau toe ongoʻi ʻoku tau hala, ʻikai ke tau toe ongoʻi ʻoku ke taʻefiemālie e moʻui ha meʻa. We will have no peace. Ne ʻomai e faʻahinga nonga, faʻahinga melino, faʻahinga fiefia. But Christ brings a peace. Pehē he veesi, ʻOku ʻikai ke maʻu ʻi māmani ʻeku melino ʻaʻaku. Says that I will not find any peace in the world. Pehē ʻe Siutasi he konga ki loto e vahe. Judas says, ʻEiki, ko e hā e meʻa, ʻikai ko Siutasi ʻIsikalioti, ko Siutasi pē eni he kau ako. ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke fakahā ai ki māmani? Fakahā ai ki māmani ʻa e meʻa ko eni ʻoku ke tala mai kiate kimautolu. Why aren't you telling the world about what you were telling us? He ʻikai ke fakahā ʻe he ʻOtua ki ha taha ʻi māmani ʻa e faʻahinga momona e moʻui, kae ʻoua leva pē ʻoku ke haʻu ʻo ʻilo ʻa Sīsū. God will not reveal himself unless you have known who Jesus is. Tāpuaki mo e palōmesi fakamonūʻia e folofola, ʻoku foaki pē ʻe he ʻOtua ki hono siasi. God gives, reveals himself to his church. Fakatātā ʻe Paula, ko e mali ʻoku te u fai, ko e mali ko e siasi, ko e tangata taʻane ko Sīsū. Paul makes the allusion to the church being the bride and Jesus being the groom. ʻA e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e mama ia ʻoku ne toutou fakamanatu. Taimi ko ē ʻoku ke tui ai e mama, nate ko fē hoku mama. Taimi ko ē ʻoku ke tui ai e mama mali, ʻoku ke fakamanatu maʻu pē ko e siana mali koe. Taimi ko ē ʻoku tau nofo ai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne toutou fakamanatu mai, ko e ʻosi tau mali kia Sīsū. That we are with Jesus. Amen. Pea tau ʻilo kotoa pē anga ʻetau nofo mali. Meʻa ko ē fakaliliʻi ai ho hoa, ʻoua ʻe fai. Things that your partner or spouse does not like, do not do. Ko e meʻa ko ē fakaliliʻi ai Sīsū ʻo fai hono siasi, ʻoua te tau fai he ʻikai ke saiʻia Sīsū ai. Things that the church is not worthy to do, let us not do it. Ka ko e ngāue Laumālie Māʻoniʻoni, hono feingaʻi hotau vā pea mo e ʻOtua. Fakamanatu maʻu pē kiate kitautolu. ʻOua te ke kapekape, ʻoua te ke konā, ʻoua te ke faʻa kai, ʻoua te ke hā, ʻoua te ke hā, ʻoua te ke hā. Ko e ngāue Laumālie Māʻoniʻoni. The Holy Spirit reminds us of what we shouldn't be doing. Fakamanatu kiate kitautolu. He reminds us also kuo tau ʻosi mali kia Sīsū. That we are already with Jesus. Amen. Kole pē ke mou meʻa ki ʻolunga he efiafi ko eni. Ko e melino ko ē ʻa māmani, ʻoku ʻikai ke hangē ia ko ʻetau melino ʻa e ʻEiki. Tau lahi hono ʻuluaki, pehē ʻosi ai maʻu e melino ʻa māmani. Tau lahi hono ua, pehē ʻosi ko ia maʻu ai e melino ʻa māmani. Taimi ni tau e fonua ki he fonua, pehē maʻu ai e melino. Taimi ni, hoko mai ki he siasi ʻo e ʻEiki ʻoku hoko pē maveuveu ʻi he lotolotonga e siasi ʻo e ʻEiki. Pehē maʻu ai, ka ʻoku tala mai ʻe Sīsū, ko ʻeku ʻioke ʻoku molū. But Jesus says, "My yoke is heavy, Haʻu kiate au ʻa ia ʻoku feinga mo mafasia. ʻAi ʻeku ʻioke. Come unto me, those who are heavy burdened, and I will give you rest." Fua ho kolosi, pea ke muimui mai. Carry your cross and follow me. Hilo ʻuhinga Sīsū, tāmateʻi ho kita, ka ke fua e kolosi, fua e kolosi ʻo muimui ʻia Sīsū. Jesus means that we are to take up our cross and follow him. Ko e melino ia ʻoku feinga mai ʻa Sīsū ke tau maʻu. That is the peace he wants us to experience. ʻAtā pē ʻōlita eni. Mau hiva atu pē ka ʻoku ke fiemaʻu lotu. Haʻu ki heni faifekau pea pehē ki he kau ʻōlita, fai ha lotu maʻau. Toe fakafoʻou ho vā pea mo e ʻOtua. Toe fakaafeʻi ho moʻui ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa ku kamata ke tau hē he ngaahi mālie ʻo māmani. Hohaʻa tuʻu ʻa māmani he kolona he taimi ni. ʻOku kumi he kakai ko e hā e tali, kumi he kakai ko e hā e fakanonga mo e fakafiemālie. Tala mai ʻe Sīsū, ko au pē e melino. Ko au pē e hala, ko au pē e moʻoni, ko au pē e moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fou ki he Tamai, kae ʻiate au. Ē, ko e meʻa ka ta meʻa na, mai fai hia koe. Kapau ʻoku ke fiemaʻu lotu. Hallelujah, hallelujah. Yes. Māʻoniʻoni. Papa Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi. Fakamālō ko e foaki ho ʻAlo. Fakafetaʻi ko e tuku ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ke tokoni mai ʻOtua, fakafonu mai kimautolu ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tokotaha kotoa pē ʻunuʻunu mai ki muʻa ni, ko e fiemaʻu lotu ʻOtua, ko e fiemaʻu tokoni. Tāpuaki pea fakafetaulaki ki heʻene moʻui. Hiki hake hono loto, fakalototoʻaki ʻa e ʻOtua ko ena. Ha meʻa ʻoku fou ai moʻui. Ko e ʻamanaki lelei, ke fakamonūʻia ʻe he ʻAfiona. Ke mau fakamālō ko e siasi ʻOtua, mei he faifekau ʻo aʻu ki he siasi taha. Mau lotu ke tāpuaki mo fakamonūʻia ʻe he ʻAfiona. Siʻi ngaahi fāmili ʻOtua, siʻi ngaahi fāmili ʻoku feʻamokaki he ngaahi fiemaʻu fakaselī, siʻi fiemaʻu ʻi ha tafaʻaki, tafaʻaki pē ʻo e moʻui. Mau lotu ke tokoni ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamanatu kiate kimautolu ho ngaahi palōmesi. Fakamanatu kiate kimautolu ʻa e ivi fai fakamoʻui pea mo e malava ʻa e ʻAfiona. Mau manatua ʻe ʻOtua siʻi kau faingataʻaʻia kotoa pē. He moʻui ʻa Mōsese, he moʻui ʻa Nama, he siʻi moʻui ʻa Meletua ʻEfe, pea mo e taha mo siʻi puke ʻOtua. Mau lotu ke mālohi e ivi fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Fakamoʻui kinautolu ʻOtua ʻi ho ivi fai fakamoʻui. Tāpuekina kimautolu ʻOtua he uike kuo malumalu kimautolu he ngaahi hala puleʻanga, he ngāueʻanga. Fai pē ha feituʻu ʻe ʻi ai ho kakai ʻOtua. ʻE ʻi ai ʻOtua. Puke nau mo e vali kātaʻa ʻi he feituʻu ʻOtua. Lāngilangi mo e kolōlia ʻoku mau fiefia ke ʻoatu pē ia ke fakateunga ki he ʻAfiona. ʻOku fakaʻalofa ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi.